Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katsira. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Jemaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kembali kita panjatkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada hari yang mulia ini, hari di mana Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmatnya kepada kita berupa hujan yang mana dengan air tersebut segala sesuatu bisa hidup. Salah satu bentuk realisasi rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala adalah melaksanakan salah satu perintahnya, itu salat Jumat secara berjamaah. Kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bulan yang mulia telah berlalu, tetapi hakikatnya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala tidak memandang musiman. Tidak ada musiman beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala terus dilakukan sehingga Allah Subhanahu wa taala mengambil nyawa kita. Di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, dan sembahlah Tuhanmu sehingga datang kematian kepadamu. Maka jemaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sangat penting istiqamah di atas ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-mudawamah 'ala at-ta'ah, terus menerus meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena tatkala seseorang merasakan puas akan banyaknya amal ibadah yang dilakukan, merasa bangga akan perbuatan-perbuatan yang telah dia lakukan, maka akan mengurangi kesempurnaan amal ibadahnya. Maka yang tersisa hanyalah berleha-leha dalam kehidupan di dunia. Maka ada beberapa perkara yang harus kita perhatikan agar kita diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala selalu di atas ketaatan kepadanya. Yang pertama adalah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar terus diberikan keistiqomahan, selalu dibantu, diberikan kekuatan agar terus istiqamah dalam melakukan amal kebaikan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kita untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ad-du'a huwal ibadah. Bahwasanya doa adalah hakikat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di antara doa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada kita adalah ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik. Wahai yang membolak-bolakkan hati, yang membolak-balikkan hati, tetapkan hati kami di atas agamamu. Wa ya musarrifal qulub, sarrif qulubana ala ta'atik.
wahai yang menyelewengkan atau menjadikan hati seseorang ya terkadang berada di atas ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, terkadang berada melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sarrif qulubana ala ta'atik, selewengkan hati kami agar terus diberikan kemampuan untuk melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam doa yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan, Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, tolonglah kami, bantulah kami untuk mengingat-Mu, untuk bersyukur atas nikmat-nikmat yang telah Engkau limpahkan kepada kami, wa husni ibadatik, dan juga membantu kita agar dimudahkan dalam beribadah kepadanya. Kemudian perkara yang kedua yang sangat dianjurkan bagi kita untuk memperhatikannya agar dibantu istiqamah di atas ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala adalah mengingat akan adanya hari pembalasan, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, Inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Thaha, sesungguhnya hari kiamat, hari pembalasan, atiyatun, akan datang, akadu ukhfiha, hampir-hampir Allah Subhanahu wa taala menyembunyikan hari kiamat tersebut terhadap dirinya. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tatkala ditanya oleh Jibril, kapan terjadinya hari kiamat? Maka beliau menjawab, mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il. Bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mengetahui. Akan tetapi dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala terhadap umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan tanda-tanda akan dekatnya kita terhadap hari kiamat tersebut, sehingga setiap orang memperhatikan lagi dirinya masing-masing bahwasanya hidup di dunia ini hanya sementara. Akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Alasannya Allah Subhanahu wa taala menyembunyikan, merahasiakan hari kiamat, litujza kullu nafsin bima tas'a, agar seseorang dibalas sesuai amal perbuatannya. Maka tatkala seseorang mengingat akan adanya hari pembalasan, barang siapa yang berbuat kebaikan sekecil biji zarrah akan mendapatkan balasannya. Begitu pula sebaliknya, yang berbuat keburukan sekecil biji zarrah akan mendapatkan balasannya. Maka orang tersebut akan memperbanyak amal kebaikan kepada Allah Subhanahu wa taala, akan memperbanyak amal ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga mencapai tujuan yang diinginkan, yaitu kehidupan kekal di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, perkara yang lain adalah bagaimana kita melawan hawa nafsu kita, mujahadatun nafs. Karena hakikatnya diri kita selalu mengajak kita kepada perbuatan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbuh. Sesungguhnya diri manusia, hawa nafsu, selalu mengajak kepada keburukan kecuali apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kemampuan kepada orang tersebut sehingga bisa melawan hawa nafsu tersebut. Maka salah satu contoh yang layak kita ambil pelajaran dari istiqamah kepada Allah Subhanahu wa taala adalah tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di-Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau diperlihatkan penghuni neraka dan penghuni surga. Tatkala beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperlihatkan penghuni surga, beliau mendengar suara terompah. Maka beliau bertanya kepada Jibril alaihissalam, ini suara terompah siapa? Maka Jibril alaihissalam menjawab, ini suara terompah Bilal bin Rabah radhiyallahu an, salah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Maka tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertemu Bilal, beliau bertanya kepada Bilal, amalan apa yang dia lakukan sehingga mendapatkan keutamaan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Beliau masih hidup di dunia, tetapi Allah Subhanahu wa taala sudah menunjukkan bahwasanya beliau menjadi penghuni surga. Maka Bilal bin Rabah radhiyallahu an menjawab bahwasanya beliau tidaklah berhadas kemudian kecuali berwudu, dan setelah berwudu beliau melaksanakan salat 2 rakaat. Ini adalah bentuk mudawamah yang terus dilakukan oleh Bilal bin Rabah radhiyallahu an sehingga mendapatkan keutamaan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka salah satu amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah bukan betapa banyak amalan tersebut, tetapi bagaimana kontinunya istiqamah seseorang untuk melakukan amal kebaikan tersebut. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla." Amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah adwamuha, yang terus dilakukan istiqamah, kontinu, wa in qalla, walaupun amalan tersebut kelihatan kecil. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada kita untuk istiqamah di bulan yang mulia ini dan melanjutkan ketaatan-ketaatan kita yang sudah pernah kita lakukan di bulan-bulan sebelumnya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani was sunnah wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wal hikmah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi wa khati'ah fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahmah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katsira. Kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala mewajibkan salat atas kita semua 5 kali dalam sehari. Dan Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan kewajiban tersebut dengan memberikan anjuran kepada kita untuk melakukan amalan-amalan sunnah yang lain sebagai penyempurna dari amalan kebaikan tersebut. Salat rawatib adalah sebagai penyempurna dari salat fardu yang kita kerjakan. Begitu pula bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa taala menyediakan bagi kita amalan-amalan yang bisa menyempurnakan puasa kita di bulan Ramadan, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shama Ramadhana thumma atba'ahu sittan min Syawal kana ka shiyamid dahr." Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan kemudian melanjutkan puasa 6 hari di bulan Syawal, maka seolah-olah dia telah berpuasa selama setahun. Puasa 6 hari di bulan Syawal yang sekarang kita berada di dalam waktu tersebut adalah penyempurna dari amal ibadah di bulan Ramadan. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan anjuran, Allah Subhanahu wa taala memberikan balasan bahwasanya barang siapa yang berpuasa Ramadan selama 30 hari penuh atau selama 1 bulan penuh kemudian melanjutkan dengan puasa 6 hari di bulan Syawal, maka Allah Subhanahu wa taala akan membalas kebaikan tersebut seolah-olah dia berpuasa selama 1 tahun penuh. Al-hasanatu bi'ashri amthaliha. Sebuah kebaikan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi 10 kebaikan ila 700 dhi'fa, atau 700 kebaikan atau lebih banyak, tergantung sejauh mana kebaikan orang tersebut, sejauh mana ketaatan orang tersebut kepada Allah Subhanahu wa taala, keikhlasannya kepada Allah Subhanahu wa taala dalam melakukan amal kebaikan. Semoga Allah Subhanahu wa taala memudahkan kita pada bulan yang mulia ini untuk melaksanakan puasa 6 hari yang disunnahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita semua. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقيم الصلاة.